Imes Paudam Tabiri Basingbo Ahan Maktada Binitana Taram no Savoloyana Kurumzari. Hauzik Paudamasi Maroya Pau Tamzari. Chief Minister N. Birena Indian Journalist Union Amadi Indo-Bangla Journalist Parongi Paumi Kangbu Amaga Unakre. Nipuni Torak Suba World TV Day Thoram Pangtokre. English Singani Nipangi Marsta Hiroki Tabal Song from the Tokiba Todoki Ningsing Thoram Pangtokre. Loidana Rahul Gandhi constituency Beken Oire Haina Election Commission na Lauthokre. Mapunga Paulo Birasi. Manipur Chief Minister N. Birena ngasi All Manipur Working Journalists Union Amjugi President W. Samjai Luchingba Indian Journalists Union IJU amadi Indo-Bangla Journalists Parongi Apunba Paumi Kangbu amaga unaduna Bangladesh ta lairiba Manipuri sing yauna Bangladesh citizen gi marakta afaba mari sagatnaba thajaba wafam kaya thamlakre. Chief Minister ga unabaduda IJU gi President Gita Tha Pathak amasung Indo-Bangla Journalist Parangi Joint Secretary Abdul Hadi Su Sarukyaki. Paumi sing unabaduda Chief Minister N. Birena hai Bangladesh ki citizen sing maroina lebak aduda lairiba Manipuri singa afaba mari ama sagatnaba lenga na honari. Bangladesh ki citizen singna Manipur yauna awanongpo India da lakpa matamda visa gi khudongchadaba kaya thengnariba si ko anaba honagani amadi Indian visa araiba mongda pinaba khongthangsing lokhatkani haina thajaba piraki. CM na makata kibda amjogi hauzik lairiba office building asi matanga sunaba mongda anauba elevation system media center digital display board amadi sound system singba anauba technology sing hapsin naba honagani haiki. Ngasi ayo pung ni palom tabada Lamphel Police Station manung janba changangai usekon awang lekai singjang paiduna mi hatnaba honaramle haiba ama nomaina kapagi thodota lekhidre lekhidraba miyo edugi maming Gobin Basumatri Kawi apokpa Budang Basumatri Assam dagini hairi lekhidraba Gobin Basumatri hauze kangsupta leiba ABCI Infrastructure Private Limited lambi semba yauduna leiba miyo ni hairi thodosing matangda Pangba Pauda Laikidraba Gobin Basumatrina Maram Sunglay Laitana Sangangai Usekon Awang Lekai de Laiba Laishram Basanta Elias Yeningba Jaini Funitoya Pokpa Laishram Toybegi Yumda Sanglak Padagi Imung Manungi Mioisina Wa Hangbada Lon Pangda Badagi Imungi Mioisina Mahakput Tantok Naba Honaki Taudo Adu Tokra Matung Ikan Kanadana Gobin Basumatrina Yumaduda Mohana Sanglak Sumang de Leramba Singjangama Paiduna Yumaduda Leramba Mioisin Yanaba Koitan Tanaki Maduda Laishram Basantana Mahaki license gun double barrel Putotuna Imung Manungi Mioisin Kanaba Nomai Kaptorak Padagi Panduna Gobin Basumatri Laikidabani Taudoda Basantagi Mayamba Laishram Romeo Su Mahaki Yetangba Paiganda Nomai Maru Panmadagi Soke Hairi Taudogi Pau Hektabaga Impal West KSP na Forensic Science ki team amaga laktuna yengsila matung postmortem ki dama rims mok ta thamkre hairi Taudo siga mari lena Lamphel Police ki team amana FIR ama lokhatuna makata ba investigation chathakre lekhidraba miyo du mak masadi yoramba ILP ki card ki matungina Assam dagi ni haiba khangbangam khibani hairi Higher Secondary Examination 2023 ki Practical Confidential Material Sing Examination ki nimi humni mangoyana Council of Higher Secondary Education ki makhada laiba Higher Secondary School sing College sing da issue tawragani maram asina Institution sing ki Principal amadi Head sing na masa laktuna natraga Authorized Person sing Counselor sing Officer da pen drive puduna laklaga tabulation worksheet in Excel format adu lowranaba Council of Higher Secondary Education Manipur Secretary General Amana Hairi Malang Yampang Kudingda Pangtok Nabagomi State Su Nipun Torak Suba World TV Day gi Thoram Pangtokre Lengak Asna TV Mutanaba akan ba khongjang sangsaliba khongjang asi mai paan bada miyang ya soba thodang lei haina State Sigi Health Minister Dr. Sapam Ranjan na phongdokre
Wapam asing ase National Health Mission State TV Shell Impal East West ki DTC amadi National TV Elimination Program Government of Manipur na sinduna Impal East ki Porompata Laiba Jennings ki Auditorium da pangthokiba Nipuni Thorak Suba World TV Day 2023 ki thoram da pangtokibani. Yes, we can end TB haiba wapam da yumpam oiduna pangthokiba thoram adugi matangda wangang laduna Health Minister Dr. Sapan Ranjana TB muthat paiba si lenga asigi pandam ni malem gi oina kumjali singani kuntra phawbada TB muthat naba pandam thamli adubu lebak asigi oina di kumjali singani kunmanga phawbada TB muthat naba pandam thamduna akanba khongjang sangsilibani Chief Minister Health for all da yumthong khuding sangduna TB anaba leibra haiba thibagi thabak paikhatpa hokrabani lenga na changsiliba khongthang singi saroma oina ngasidi social stigma leibagi chang hantarakle nikshe mitra lakpadagi ngasidi TB naraba singi marup thoraktuna sotharaga leiramba wakhalon kaya hantahanba ngamle miyoi bai khoisi haksangi phibamasi naraktringai khangdabagum tawri naraklaba matamdada hospital da chatkani haiba wakhalon leibagum tawri chang naina hospital da chatuna regular checkup tawbagi hainabi leite TB muthanaba honabada aikhoi khudingi achoba thodang lei amadi lokphadraba thodang sing loduna malemgi lemaidagi TB muthatlasi haiki Amarom da state asida ising phangdabagi matangda palladuna minister na hai April tha manungda nong taraktrabadi kari oigani haiba tamba ngamde loktak tagi imung manung sinaba ising singnaba lenga no honaba leire akoibegi phibamda kaitharagliba singasi aikhoi miyoibana tawhanbani haibada haimanba thokloi aikhoi khuding akoibegi phibam kaitharaktanaba honasi haiki health ki values Nadring can came to Canoa Boyka level. Narakan, say Hazan Perlate, we are the Abigail Walkalons. Not like the Adom must help Kitan cook, Kitan check the wiki patterns. I am I would say 98% Yormo, 1-2% get away. Yam not check regular, I am the healthy importance. I am lonely have a Thursday. I am Narakanda the hospitals up. Normally Naraga Patrakan the hospital, the checkups at Pamagi regularly, a way to home to Pudo. Alamasigi programs, tuberculosis programs, personal jointly, it's an effort. COVID fight to women, Nagibido Mayamani. Ngasigi Taramadu Manipulinga ki Health and Family Welfare PDMD Max ki Social Secretary S. Roshita, Manipulinga ki Health Services ki Director Dr. Khoirom Sasikumar Mangang, Jennings ki MS Dr. Kes Lokeshore, State TV Shelgi State TV Official Dr. Waikom Sasi Yauna, Tongan ba miyoy kaya nasu saruyaki. Amaromda District Health Society National Tuberculosis Elimination Program NTEP Chandel District na Piramal Swasthya Management and Research Institute ka kusam na sinduna Nipunitoy suba Malengi Tuberculosis TV numit tarangasi District TV Center Chandel da su pangthokre Taramadu Chief Medical Officer Chandel Dr. Shathani Sherbam na athoba mitung District TV Officer Chandel Dr. Tonga Royal na Taramapu Lena District Malaria Officer Chandel Dr. Sarala Similar Aimol na akana mitung na saruyaki Taramadu kangai singna TB gi maramda wangang ba Piramal Foundation na puthokpa TB gi maramda awareness piba short video utpaloy na saruyaki ba mahiroi singoi ba quiz program na singba kaya pangthokhi loyana quiz program da makong mathang takraba singda case pricing lanthokpa madi district TB center Sandel da layengduna phabangam kraba TB naram Baba Miyoi Tarukta Kudol Posing Piduna Puning Tawatki. Taramadu data mitungal Piduna, CMO Sandel Dr. Chathani Sherbam na Pongdokibada, Lakadoriba Sahili Singani Kudmanga Pawada Tibilena Mutanaba Pandam Tamli, Lamdamasagi Tibilena Si Mutanaba Honabada, Miam Puna Honaminabamadi, Matautaba Equipment Amasong, Medicina Sing Basing, Marilinaba Department Sina Watana Pibi Bagi Matautai Haina Pongdoki. Whoever is here, function function TB message, early diagnosis, detection, facility Hidak pesan na marang kay na leire asilo biro asigi message asido akogi student or rabso nangi ima ipa imong like ay na shu message pi bayay asha na shu pi bayay ning thogu na shu pi biro
Amaramdasu Community Medicine Department RIMS Impala Sinduna Yes We Can End TB Haiba Timda World TB Day 2023 Tarama Impalis District Ki Nichu Club Luang Sangbam Makhale Kaida Pangthokre Taramaduda Department Sigi Professor and Head Community Medicine Department Amadi Din Academic Su Riba Brojan Singha Koijam Dr. N. Bilendrajit President Nichu Amadi Club Asigi General Secretary Nong Thombam Ranbir Singana President Member Singona Saruyaki Taramadugi Wahodo Oina Health Educator M. Megasandrana World TB Day Pangthoklibagi Matangda Wangangki Lojana Department Sigi PGT Dr. Yaiparem BMD Dr. Rishi Naurem Anina Resource Person Sing Oina TB Lena Sigi Maramda Wangangki Lojana Taramaduga Marilena Sarugyabala Kibasingda Department Sigi Laboratory Technician Gambishana Yang Lemna Blood Sugar Test Blood Hemoglobin Test Tobiki Amadi Health Checkup Su Toboloyana Hidak Langtak Sing Su Lemna Piki District Administration Kaksing na Sinduna Kaksing District ki Taret Chuba Miyangi Numit Tharang ngasi Kaksing DC Office Complex ta pangthokre ngasi ayu pung 10 dagi hauduna nungthil pung ani phawba chathakiba Miyangi Numit Tharamadda District Administration Kaksing gi makhada leiba Line Department Kunipan gi stall sing hangduna miyamda kudong chabasing piki Maduda puna miyoi nipum doidagi application sang kuntrataruk phangki hairi Kaksing Municipal Council KMC gi sahi mangagi matam loikhiduna anoba councilor khananabagi Manipur Sarkar na sem saba loikhibag loyena sahi asigi June thagi tang mangada councilor singi election tawunabagi cabinet na warep loba laikre Saidak asida Kaksing Municipal Council Executive Officer Salvador T. Baite na Councilor singi election notice thoktringida nangoroidaba matagum yamna sumdaba mongda mi 13 longnabagi notice satliba March tha sigi tang kulumdoida notice ama tholokliba siga loyana March tang kumapanda form pisinbagi aroiba numit amadi March 13 ani kulumdoi ingda khanbagi interview tawgani haibasi asauba sanja thumjagi lang thakpani haina logdoba ngamloi Asigumba miyangi asengba mihut laklaga sarkar gi ayabi yauraga ek rule gi makhada tawgadaba thabak thorambo caretaker singna lorokliba phirep asi chumdaba amani pumnama asi yengluraga praja singna sumaran yengsin hobaga loyana tunggi afaba oigani maramaduna Marilenaba authority na athuba matamda miyeng sangbinaba nolokna ningsingjari haina Senior Citizens Forum Kaksing gi President N. Nimai Singhana thadorakpa cherol amana hairi Maitai Huya Lalong Sintam Sanglen Sajal Academy UFO Oinam Branch ki Sangabagi Thoram Pangthokre Tharamadda Organization General Secretary Home El Loyum Banahai Aikoi Organization si Royal Chamber dagi Hodorak Pamani Lising Champam Kuntra Marigi Metang Kuntra da Churachan Maharaj Communist Hizam Irabot Amadi Oza Purel Gya Pokpai Ido RK Sanahal Ohumasina MDO Holda Pangthokiba Nikhil Hindu Manipuri Mahasabhada Puthok Piduna Makhatana Lising Champam Merpunitoi Kalengi Punima Numita CC Higher Secondary School da Minute Nipu Mangagi Thangtagi class ama Hodok Piduna Madudagi Chauthokna Maitegi Mankraba Taksikasi Wayal Thauda Lining Asibu Hanjana Bamadi Maitegi Tana Sangama Oina Hangjaduna Sigumba Taramasi Pangthokpani Pongdoki Taramaduda El Nalini MLA Oinam AC Danabi Laishram Social Scientist O Chawa Maite Advocate Cum Social Worker Board Member of LSTB Haying Khongban Upong Yupong Impal TS Saran Kumar Singha Member EZCC Kolkata na Mitunglansing Oina Saruyaki UFO Inam Branch ki chani nipuapan suba sanglen sangkabagi Taramaduda Social Scientist Danabi Laishram na ibudo pakhang bagi Yekpa Piral Chinkatuna Haudoki Bagloyana Taramaduda UFO gi General Secretary Commander Instructor Singh Member Singh Amadi Oinamgi Yamlaba Miyam Singh Su Saruyaki Ing Kumjali Singani ni Pangi Mars Kunmari Chahi Adugi Yausang Kumaigi Mari ni Chanba Numita Hairoki Tabal Song Pama Damasa Kangdaba Singna Kanghaudana Nomai Kapsalakpadagi Tabal Song Lagalejaba Hairoktagi Pakang Laisabi Ahom Toksom Romes Toksom Promila Amasung Laishram Nirmalana Laikidabagi Taramangarak Shuba Ningsing Thorong ngasi Pangthokre Mangal Piba Numit Haiba Wakalonda
RPN Memorial Trust na silaga Hairok Part 1 Umang Laikonda leba RPN Ningsing Sanglan na pangthokiba Ningsing Tharamaduda Hairok ki tongan mafamdagi lakpa miyamna saruk yaki Ningsing Sanglan manakta saba Romance Promila amadi Nirmalagi Ningsing Kubamda Laikhidrabigi imung manunggi miyoising amadi Hairok ki miyamna mitki pigaloyana laisukkat pamadi Thaudokuna purakiba lamdam asigi awanba sing nainabana ngasigi Ningsing Tharamadugi mapung oiba saktam oiki Laibak thiba thaudo adudagi polakiba Hairoki Special Police Officer SPO Sahumna Laikhidrabi ahumda kok nondunai kai kumnaba utpagaloyana Ningsing Kubamda laikatki ngasigi Ningsing Tharamadu pangthokpagi matangda Trust ki President Ningthaujam Samerna hai Laibak thiba thaudo aduna maram oiraga Hairok amadi Manipurda purakliba ahongba sing adu Hairoki haurakliba mirol singda khanganabagi pandamda Ningsing Tharamasi pangthokpani mathangi Ningsing Tharamda miyam punamana saruk yabiduna numidasi hena masak thoansi haiba appeal su President Samerna thamki ngasigi Ningsing Tharamaduda Hairok Assembly Constituency ki MLA Dr. Thoksom Radheshyamgi loinabi Thoksomongbi Bijaya Lakshmi Hairok Part 1 gi hanagi Pradhan Laisram Khamba Hairok Municipal Council ki Ward number 3 gi hanagi Councillor Khundongbam Noyon su saruk yaki Hairok sida Laikhidraba ngang amu masina koida mangal lama pibirame aduna aikoina sahi khudingi masi function asimu lighten day hana aikoina pangthokse aduna aikoigi Hairokta sigumba function tawjabase aikoi yamna haidi miyamgi oina aikoina trust na miyamda aikoina haijeningibdi si trust yaubiraga sigumba function ase khara chauna mathangdadi pangthokpa ngamba oijege haina aikoina Haukiba January 13 kulumdoida Hairokta hana pubiramba SDC matam loikibadagi ngasi phawba mahut thabiraktabana Hairoki miyam maruoina mahairoisingda chauna awaba kaya mayokna handuna lakli haiba wafam ngasi Hairok Part 3 da leba SDC office da Hairoki nahasinga saruk yaduna pawmising unaba amada sinthangamba laisramna phongdorakli mana makhatana phongdorakpada thani phajlaklaba si phawbada SDC thabiraktabba si Hairoki miyamna laina lojade lenga asigi thabak thoramsingda khongjel yanganaba mathau taba thabak sing paikhat piu maroiba domicile income certificate ate khazna sing thidoknaba mathau taba se sang tangai phadaba kaya ama tanthok tansil tawbada SDC leitabadagi Kudong Sahandre Loyana Hauze Mangda Tano Leriba Local Body Election Municipal Council Amadi Gram Panchayat Election Sigi Mathok Taba Thabak Tharong Kayama Leiriba Sunatana SDC ki Phamhangda Leirakpasna Hirom Kayada Kudong Chahandaba Kaya ama Leibadagi Ngasi Hairoki Nahasingna Palibalenga Sigi Luchingbiriba Chief Minister ki Puning Singsinjaduna Miyamgi Awaba Kokdaba Athuba Matamda Hairoki SDC Thabiraknaba Media Kuthangda Haijabani Haiki SDC ma hana Hairokta phambirambadagi magi matam loduna pothagi baduna maram oraga leitabadagi aduki matik awaba kayama mayoknabadagi masi Hairoki naha sing punchen jarakanda paliba lengak sida honorable CM gi pukning sing jarakanda athuba matamda Hairokta SDC ma haman biduna mathau tohon biba loina lakadoriba local body gi election haibadi nagar panchayat ki amadi gram panchayat ki Mangda taraga leiba election asigi mathau taba tawgadoba thabuk thoram mayam ama hujik SDCC leitabadagi aduki matik apanba khudongchadaba mayam ama mayok najare maramaduna athu matamda amukka hana ningsingjarabada paliba lenga asina Manipur gi tonga thabuk thoram singda yamna mapung phana chapana thabuk tawbada khongin yangna thabuk tawba ngamnanabagi damak Hairoki SDC su athu matamda thabiraknaba Hairoki naha singi maikadagi sarkar gi puning sikhinjari Myanmar Army ki fighter jet ki bombing attack da Myanmar gi lalhoba miyani sikre amadi ahumna sopan nangkre hairi ngasi ayu puma pamakai halakpada Indo Myanmar border pillar 81 ya Myanmar rom thangbada leiba PDF ki camp amada Myanmar gi army jet fighter amana bombing jathabada Myanmar gi lalhoba PDF ni haina singnaba miyani sire aduga ahumna sopan nangkre haina pawgi likulna hairi asokpa miyoy Memorial Hospital da pukhalakna layang jathakre hari ba mafam adu ngarang su Myanmar Army gi helicopter amana bombing jathaba su Krabani Nakalamorom da ngasi sathakiba bombing ateaduda border pillar 81 maya nakna leiba Kwatha Kuno village bonge splinter tarakpadagi khulgi khunja simi paiba phaunare haina khulasigi khunja nupi amana phongdoraki
Hiram asigi matangda laingana miyeng sangbiduna khunjasing aki tujungbu phawriba si koanbiyo haina phongdorakli Indo-Myanmar border gi B Bongjang village ta commando amadi special commando gi team singna ngak sembagi thabak chathahori Phung baro dwaida khoi yamwa le phoi khongang ji nga phoi ji nupi nga phoi je thamjam ngane nupa mai khana le nupi a phoi ji le khong han ai nu tin tum dre nga dang yo ai ga phung tara ta ngam pum tha le Bố kể thật ta kể ngàn ama Amma ang dang phung tara da Ông đang phụ tara dang ji Nga si cái gì ang chi ji ayu ki phung mapan Makai kita khai dang ra da phung tha ta phoi chen phung ma chen a ta Bố mà chết bài tana ba ta phoi chen khun ne ngam dre Kun đó mình ta lại ta bra ai nupa ko ti khana le phoi nupi mai lok ta ja bang ji ne lo pan Parliament ki member oibadagi disqualification pikrabagi matungda ngasi Congress lusingba Rahul Gandhi na haikibada India ki damaktadi khudimak isana yazare haibagi ready da leijare Prime Minister Narendra Modi gi ijat sokpa wafam ngang ki haibagi defamation case ta mara leire haiduna Rahul Gandhi bu Gujarat ki court amana lauthokibani lisingani taram pana thokiba defamation case ta mara leire haiduna sahi ani gi jail da thambagi chairak pikrabani Lok Sabha Secretariat na mahaki constituency Kerala gi Wayanan Beken oire haina lauthokre election commissioner election tongna ba lauthokre Delhi da leiba mahaki banglo du tha magi manungda beket tongna ba khangan kre thodo du sarau sinbani haina Congress na government bu maral sikre BJP na di Gujarat ki court amana piki ba wafam adu asumbani haiki lisingani taram panda Rahul Gandhi na Gujarat ta wangang buda PM Modi gi aroiba minga Fugitive businessman anigagi minga link oiduna huran basingi haina pankibani court ki wayal adubo opposition bu murder of democracy ni haiki Babar Khalsa International BKI amasung atei pro Khalistan terrorist singa mari leine haiduna National Investigation Agency NIA na notorious gangsters Lawrence Bismoy amasung Goldie Brar loyana mioi train togi mathakta charge thagakre lisingani tara manga dagi jail da leina Bisnoy hariba mioi state kaya da terror crime kaya sathaki Canada based Goldie Brar su mi hatpagi sanariba mioi ni NIA na atopa mafamdagi yamlaba khulai phagatkre magazine taramari ammunition round chani maudani pan digital device sa marphum doi Punjab Haryana Uttar Pradesh Rajasthan Gujarat Chandigarh amasung Delhi gi mafam humdra mari da thiba humbagi thabak chathabada khulai sing adu phagatkhibani haujarabada maroy pam kana pijari Chief Minister N Birena Indian Journalist Union amadi Indo-Bangla Journalist Forum gi paumi kangbu amaga unakre Nipuni thorak suba World TV Day thoram pangthokre English ngani ni pangi March ta Hairo ki thabal chongpham da thokiba thongdoki ningsing thoram pangthokre loidana Rahul Gandhi constituency beken oire haina election commission na lauthokre ngasigi di paudam pijaba matang solution jare miyeng tabiri basingbu kurumjari